Lumesõja tegevust saab kasutada ükskõik mis aines ja mis klassiga. Näiteks 6. klassis oli teemaks tegusõna 3 põhivormi. Trükkisin iga lehe peale ühe sõna. Tegevuse alguses andsin igale õpilasele ühe lehe. Õpilane tegi sellest nii-öelda lumepalli. Seejärel jagasin õpilased 2 võistkonda. Ühed seisid uksepoolses osas ja teised aknapoolses osas. Õpilastel oli aega 10 sekundit, et lumesõda mängida ja viskama pidi siis vastasvõistkonna pihta. Pärast 10 sekundit lugesime pallid kokku ja see võistkond, kelle poolel oli vähem palle, oli raundi võitja. Ning seejärel võttis iga õpilane kätte ühe palli ja tegi selle lahti ning ütles selle tegusõna 3 põhivormi. Pärast seda, kui kõik õpilased olid sõnad öelnud, algas uus raund ja meie tegime kokku. Seda tegevust saab kasutada ka nii, et iga õpilane kirjutab lehe peale ühe küsimuse. Pärast sõja mängimist harutavad õpilased lehe lahti ja vastavad lehel olevale küsimusele ning kirjutavad ise sinna vastuse juurde, siis eelneva küsimuse oma vastuse juurde veel ühe küsimuse ja siis läheb sõda jälle lahti ja nii edasi. Ning samuti võib õpetaja näiteks ise eelnevalt paperi peale küsimused kirjutada, näiteks 10 küsimust, võtmed 5 küsimust ja pärast igat raundi vastavad õpilased. Esimese klassiga printisin lehe peale pildid sõnade kohta, mida olime eelnevalt õppinud.